Mira, señores, aquí lo tenéis. Gerard Piqué, saliendo del armario político. Ahí está el tío, con su niño, diciendo que esto es muy bonito, que no ha vivido nada en su vida igual, en Twitter, en la manifestación independentista, ¿eh? Y lo dice La Razón, ¿eh? La Razón, ¿eh? Vamos a citar al medio como buenos periodistas. Ahí está Piqué. ¿Eh? Pues nada, Vicente del Bosque, uno menos. Uno menos. Pero del tirón, ¿eh? Uno menos. O de Diego Costa vamos a negociarlo. ¿Tú qué dices? Eso tampoco es negociable. Pero este ya, selección española, ni mijita. Un tío que nos ha estado dando como un montón de años. Y ahora, que cada uno puede hacer lo que pueda, ¿eh? Pero coño, un camarero y un futbolista no pueden hablar nunca de política. Y este tío es futbolista. Todavía no está retirado, ¿eh? Después puede hacer lo que quiera. Pero siendo futbolista, no retirado de la selección española, que dice que le duele la espalda, mentira. Estaba preparando esto, esto, esto. Cuando tú te retires, tú te puedes ir con Shakira, con la hermana de Shakira, con el hermano gordo de Shakira, con el Waka Waka, con Pepe Waka, con quien te salga de los cojones, Piqué. Pero que tú sigues en activo, picha mía. Esto nos duele a los españoles, carajo. Nos duele que tú hagas esto. Ellos pueden hacer lo que quieran, son ciudadanos libres. Fantástico. Y si se la dan, pues muy bien para ellos. Pero un tío con la zamarra española que haga esto y diga esto. Tú dices La Razón, que no lo digo yo, que tú estás ahí, que tú no es Photoshop, que te... Señores, Vicente del Bosque, se acabó, ¿eh? Este se acabó, ¿eh, Vicente? Se acabó, carajo. Que no, ¿eh? Que no. Se acabó. Un tío que hace eso. Me duele la espalda y se va a la manifestación. Además, le duele la espalda y se pone el niño en lo alto. ¿Esto qué carajo es? Todo es cachondeo, todo. Pero bueno, Piqué, muchas gracias por habernos dado tus mejores años de fútbol. Cosa que nunca vas a tener. Ah, y una última cosa. Ojalá, a ver si es verdad, picha, y nos pone una fotito de Shakira recién levantada con la carita limpia. Que no veas tú cómo tienes que estar Shakira sin pintura. Lo dicho, uno menos, señores. Uno menos. Carajo.